Ben Fatih Aydın. Giresun Karabulduk'tan hepinize selamlar. Uzun süredir yağmasını beklediğimiz kar sonunda teşrif etti. Ufaktan dökülmeye başladılar. Bilenler bilir, bu hava tam cıdık havasıdır. Cıdık nedir dediğinizi duyar gibiyim. Karadeniz yöresinde kara tavuk olarak bilinen kuş türünün avını yapmaya çalışacağız. Yani onu ufak böyle küçük bir tuzak hazırlayıp yakalamaya çalışacağız. Evet, kar da şiddetini arttırmaya başladı yavaş yavaş. Bilmiyorum görüntüye yansıyor mu? Şimdi dilerseniz beraber cıdık kurabilmek için gerekli olan malzemeleri doğadan yine tedarik etmeye çalışalım. Haydi beraber gidelim. Evet, cıdık yapmak için kullanabileceğim ağaç dalını şu ileride gördüm. Şimdi onu almaya çalışacağım. Biraz tehlikeli bir yerde gibi duruyor ama yapacak bir şey yok. Alacağız onu. İyice belleştik ama aldım. Geldik olayın püf noktasına. Doğadan edindiğimiz malzemeleri cıdık kurabilecek düzeye getirmeye çalışacağız şimdi. Yani biraz ince işçiliğimiz olacak. Hadi başlayalım.
malzemelerimizi hazırladık şimdi. Fakat kar yine şu an bastırdı. Bugün bayağı bir kararsız. Sabah niyetlendiğimizde cıdığı kurmak için yağmaya başlamıştı. Sonra ararken vesaire ben hazırlarken tekrar dindi. Şimdi bir daha başladı. Umarız devam eder ve bizim av içinde önemli bir etmen olur. Şimdi malzemeleri hazırladım. Fakat tabii etrafın full kar olması lazım ki daha tuzağımız cazip olsun. Yine de biz şimdiden kuralım. Belki yağar, doldurur ve bizim tuzakta işe yaramış olur. Cıdığımızı kurmayı başardık sonunda. Bu arada kar yağışı da dindi. Bugün gerçekten çok kararsız böyle. Bir 10 dakika yağıyor, daha sonra da diniyor. Yani umut ediyoruz etraf bembeyaz olsun. Fakat bilmiyorum yani. İnşallah olur. Şimdi isterseniz size biraz mekanizmadan bahsedeyim. Aslında çok basit, anlamışsınızdır. Burada bir tane büyük yay olarak kullandığım uzun sopa var. Bu sopa ipi çekecek ve asıl görevi üstleniyor. İki tane burada küçük dilimiz var. Bu bir diğerinden büyük olan dil merdiven gibi, kuş gelip buna basmasını sağlayacağız. İçine küçük yemler koydum. Etraftan da girişini önlemek için yeşil otlarla kapatmaya çalıştım. Kuşumuz buradan gelecek ve bu yemleri yemek için dilimize bastığı anda tuzağımıza yakalanmış olacak. Sonra biz de biraz sevip doğaya geri yollayacağız.